Kablaawan ka man gayem, iti sangbay mo, iti dayto ya programa na ilangitan, anamnama, nga agtawad iti nasantuan, nga sasao ni Apo Dios. Dayto iti adipen ni Apo Dios, Pastor Ben, ken ni Apo Dios, kuma iti mang bendisyon ken kagayem, iti panang subaybay mo iti dayto nga programa, panangirugim panang subaybay iti dayto nga programa. Awisen ka man gayem nga i-subscribe ka ken ibingay mo, i-share mo daytoy nga video ken dagiti sumarunupay nga video tayo, nga mensahe tayo. Tapno kasta agbalindamet nga bendisyon kadakwada ken ka gayam. Ken daytoy mensahe ket adda pamagat na nga ayat ang mamagbaliw iti amin nga banag. Wenno iti Ingles, love that changes everything. Sakbayan iti amin gayem ket awisen kayo man nga makipagkararag kaniak. Bendito nga amami agyaman kami iti daytoy kanito nga naddang kami ti panawen nga panagadal kadagiti sasom. Si Kaapo ti makiadda kada kami, tulungan na kami nga agtalekken ka. Pakawanin na kami kadagiti nagbabasulam mi datoy di dawat mi tinagam ni Apo mi Jesus. Amen. Iti title na ket ayat ang mamagbaliw iti amin abanag. Kahit kuman nga basahin ito muna nga teksto tayo aggapu iti Romans chapter 5 verse 8 kunana, but God commended His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Ni Apo Diyos isut imuna nga nang-initiate iti move na nga agayat kada tayo. Mauray man managbasol tayo. Datayo ket we were destined to die in our sins. Dat nagbalin tayo nga kabusor kini Apo Diyos. Awanan tayo itinamnama. Wenno masangwanan. Nga magsipod ta ni Apo Diyos nagayat ken ayayaten na tayo imay. Intid na ti biyag na para ken ka ken kanyak gayam. Tapno laing maisalakan tayo. Tapno laing agbiag tayo. Nagsamiten ti ayat ni Apo Diyos gayam. Ni Apo Diyos isut ayat. Ngimitay ti kultura makitak nga ti kultura nga agdama kadagiti aglalo dagiti baro nga henerasyon. Ket ikanda iti pag-awatan ti ayat nga kasla laeng narabaw nga ririk na. Kunana to iti Ingles is just a mere feeling. Ngimdata nga klaseng ayat ket agpukaw mit lang apagdarikmat aglalo no masubok ken masuot. Ngim ti ayat ni Apo Dios naun unig pay ken napatpateg. Ti ayat ni Apo Dios ket nasantuan managsakripisyo ken anyapay manangisalakan. Adda kadi tawo nga ammo tayo nga daan kadayta nga kalidad ti ayat. Awanen kakabsat ni Apo Isus laeng iti pakasarakan tayo iti dayta kalidad nga ayat. Kunana iti John chapter 15 verse 3 basayg ti Ingles kakabsat. Taawan met ti Biblia ti Ilocano kunana John chapter 15 verse 3 kunana, greater love has no one done this than to lay down one's life for his friends. Nagsaya aten. Great love kano. Iti dayta no ti maysa nga tao ket itid na ti biag na gapu iti gayem na. Amoy ni Apo Diyos, Apo Jesus, isu dayta tinaramid na. Gayem na ti ni Apo Diyos. So, ni Apo Jesus should be our friend, right? Kaslal mayarig ti et ni Apo Diyos ket iti maysa kasla mayarig iti diamante nga iti background na ket nasipnget. No kitaim di diamante isang wanan iti kasipngitan ket permi nga granyag di diamante. Kastamit ti et ni Apo Diyos agranlanriyag nga permi iti daytoy nasipnget nga lubong, nasipnget gapu iti basbasol tayo ken awanan pigsa tayo nga mangisalakan kada tayo ken agayat
Jilaing ayat ni Apo Diyos isu iti mang paranyag kada tayo. Aglalo no awatin tayo tayat ni Apo Diyos isut agranyag kada tayo. Anya iti nature iti God's love. What are the nature of God's love? Umuna, God's love is unconditional. Awan iti kondisyon iti panagayat ni Apo Diyos. Inayat-nayat tayo amin nga namin pinsan. Managbasol ka man wino saan, nabaknang ka man wino saan, wino marigrigat ka man. Namin pinsan na tayo nga inayat ni Apo Isus. Kuna na in John chapter 31 verse 3, it says, I have loved thee with an everlasting love. His love is everlasting. Awan patinggana. Kuna na to'y, datayo laing itin manglimlimita iti et ni Apo Diyos. No niya, no agbasol tayo. Ken no naadan tayo iti panakaawat nga sabali may panggep iti ayat na. Kuna na iti Ingles, when we have a distorted and twisted understanding of love, then we limit God's love. Iti at ni Apo Diyos ket haan nga may base iti kinasayaat tayo. No dikit may base iti kinasayaat na ken iti anya kababalin na. Kuna na. Imagine if you love someone based on the other people's goodness. Babaen no agayat ka gapo nakitam ti padam nga taong kasdya ti panagayat na. Anang mapasamag ti relasyon mo kani Apo Diyos. Bumaba ti relasyon mo. Kumapoy ti relasyon mo kani Apo Diyos. Instead, anya ti obrayan tayo. Masapol nga we only go back to God to look for answers, to look for standards on how we love. Mabalin tayo nga appresyarin kadagiti kinasayat ti tao nga ngem-haan nga agpatingga dita. Haan nga isu ti paggapuanan iti ken paggapuan no kasano tayong agayat no dikit ijay panagayat ni Apo Diyos isu dapat iti mangted iti panakaawat kada tayo no kasano iti agayat ken ni Apo Diyos ken agayat iti pada tayo nga tao. Anya ti may kadua nga nature iti ayat ni Apo Diyos. Kuna na, God's love is self-sacrificing. In John chapter 3 verse 16, amote amin datoy, very famous. Kuna na, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have what? Everlasting life. Kuna na to'y, nga intid na ti bugbugtong nga anak na, intid na iti kinabaknang iti langit kakabsat. Nga uray nung manaibilang tayo nga kabusor ti Diyos. Ngem gapu iti ayat na, intid na ti bugbugtong anak na, para kada tayo gagayam. Kasjay iti ayat ni Apo Diyos, self-sacrificing. Hanakit kitain, noon niya kalidad ti tao nga isog gapuanan iti inyumay na haan kakapsat. Anya ti may katlo nga nature ti God's love, ti love ni Apo Diyos, ti ayat ni Apo Diyos kada tayo. Kuna God's love is what? Transformative. In Ezekiel chapter 36 verses 26 to 27, kuna natin, I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes, and you will keep my judgments and do them. His love does not just leave us where we are. Di ayat nahan na tayo latta nga imbati, kalpasan na tayo inayaban, manipot ti kasipngitan, han na tayo latta nga imbati nga awanan iti anya, gawgaway na, no diket anya, tinaramid na. Ayat na isu iti nang transform kada tayo, kung na ikan na tayo iti, baro nga puspuso, nga haan dajay bimato nga puso, kakabsat.
Ken anya pa iti inaramid na. His Holy Spirit, kakabsat kunana, will cause you to walk in my statutes. Manipod idi ipapanaw ni Apo Isus nga nagsubling nga napan ijay langit, di presensya na at dalata kadatayo nga kanayon gapu iti Holy Spirit, kakabsat. Nga isu iti mangtultulong iti makipagpag iti isu ti mangtultulong ti panakipagpagnatayo kini Apo Dios. Tapno kasta isu iti kanya kunana, His love and Him dwelling in us enable us kunana kakabsat to obey Him. Ken isu iti mamagbaliw iti puspuso tayo. No agtaltalin na iti ayat ni Apo Diyos kada tayo. Amen. Kunana iti John chapter 14 verse 15 kunana, if you love me, keep my commandments. Duduma dagibasain da nga agpating nadalad-talad. If you love me, keep my commandments. Duduma ma-misunderstand tayo. But no basain tayo pa dagiti sumaruno nga verses kunana, if you love me, keep my commandments, and I will pray to the Father, and He will give you another helper. No basahin pa yung teksto, ibagbaga na nga dato yung helper, kit isu iti Espiritu Santo, nga mang tulong kada tayo, nga mang subaybay kada tayo, mang idalan kada tayo. Nga kung na natuinghan na tayo lahat ng imbating nga orphans, nga wan iti naganak na kuma. Kung na tayo, God will never put us in a position where there is no provision. God figured everything out for us, gagayem. It's just us who are lacking. Datayo lang. Iti agkurkurang kakabsat. Ni Apo Diyos, improvide na aminin. Tapno kasta nalalisto. Iti panagkipagpagnatayo ken kuana. Ken panagtungpal tayo kadagiti bilbilan na. Ni Apo Diyos ti madadayaw. Kuna natoy nga gapoy ti Steps to Christ, page 59. The love of Christ is a transforming power. Ni Apo Diyos, ti ayat ni Apo Diyos, kit addaan panakabalin nga mampabaliw. Iti biyag. Kuna natoy, the love of Christ is a transforming power which changes life and cast out selfishness. Kung naadaan pa nakabalin natin at ni Apo Diyos amang pabaliw, iti may sa abiyag, ken ngamang pa ikat iti kinamanagim bubukod. Kung nakakabsat. No kitain tay cross, makita tayo sa jay iti, kung dati Ingles, great humility of Christ was portrayed. Nga isu mangted iti adal kada tayo, nga dapat na addan tayo iti kinapakumbaba. Kakabsat, nakasla inaramid ni Apo Diyos. Amutay kakabsat nga hantay matumbasan iti kinapakumbaba ni Apo Diyos. Ngem dapat, we will try our best to be humble in humility before the sight of Christ. At isangwanan ni Apo Diyos, napakumbaba tayo kuma, kasjay tayo kuma nga agayat, kuna napingarod iti spirit of prophecy, nga nasaya at launay, kuna nga meditate tayo for a good amount of time each day, especially kadayjay nod udi nga oras ni Apo Jesus jay krus, gapot isut mangted, kada tayo panakaawat, ken rigta, ken pigsa, nga mabalinan tayo, nga mapagbaligyan, dagiti umay, nga panubok ti panagbiag tayo. Because no kitain tayo jay krus, isu ti mangi pakaawat kada tayo nga dapat i-hate tayo ti basbasol, iti sin. You know, the cross should lead us to discern and realize that we should hate sin, because we can see on the cross what sin has brought. It cost the very life of Christ. Tapnula, and
sin has separated us from Christ. But because of Christ on the cross and Him dying on the cross, we are all reconciled back to God again. Amen for that. Amen, kakabsat. Kasla mayarig tayo iti ayat ni Apo Diyos ket may kasla mayarig iti may sa soldado nga pinaklaben na dayjay granada nga pumutok tapno lang may salakan dagiti comrades na dagiti pada nga soldado ti aglawlaw. No kitain ti dayta ket mangted kada tayo iti addaan mangted kada tayo iti idea no kasano iti self-sacrificing love nga inaramid ni Apo Dios. Ket ti saludsod dita kasano tay nga rod nga agresponse iti ayat ni Apo Dios. Umuna, masapol tayo nga awaten babaen iti pamate. Kunana, receive it by faith. Masapol nga awaten tayo iti ayat ni Apo Dios babaen iti pamate. Kasjay nga mabalbaliwan ti biag tayo kakabsat. Kunana iti Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. Kunana, for by grace you have been saved through faith, and not that of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. We cannot earn it, only accept it. Masapol nga akseptaren tayo kakabsat. Masapol nga maamirs tayo, nga haan tayo, nga mabalin, nga maisalakan, dagiti bagbagi tayo, masapol lang akseptaran tayo. Dahil lang to, Brian tayo. And dapat, genuine nga panang-akseptar iti ayat ni Apo Diyos babaen ti pamati. May kadwa, kakabsat. Reflect it to others. Masapol nga, diat ni Apo Diyos ket agranyag iti sabsabali. Kuna na to, iti John chapter 13 verse 34 and 35. Kuna na, a new commandment I give to you, that you love one another, as I have loved you, that you also love one another. By this all will know that you are my disciples, if you have loved one another. Kada ito'y nga makita, nga dagiti sabsabali nga tattao nga, datayo ket pasurot ni Apo Dios no addaan tayo iti ayat iti tumunggal may sa gagayam. Gapu taagsipod isu ti imbilan na kada tayo na agayat tayo iti tumunggal may sa. Gapu nga rod isumot iti inarambid na kada tayo. Ang kade inayat na tayo nga namin pinsan ngayon muna. Tapno kasta mabalinan tayo nga agayat met. Ti sabsabali. Ano ti may katlo kakabsat? Nga dapat may katlo nga wagas iti panag-response tayo ti ayat ni Apo Diyos. Kung ano to'y, we have to remain in His love. Agtalaneed tayo iti ayat na. Kung ano to'y, iti John 15 verses 9 to 10. Kung ano, as the Father loved me, I also have loved you. Abide in my love. If you keep my commandments, kunana, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandment and abide in His love. Kasjay tayo gayo kanugayam, nga agtalenaed iti ayat ni Apo Diyos, babaen iti anya, panagtungpal tayo, ken panagtalenaed tayo kadagiti bilbilin na. Wow! Kasjay tayo, nga agtalenaed ti ayat na. No, agtultuloy tayo ng agtungpal kadagiti bilbilen na ken pagayatan na. Kahit kuman nga basahin daytoy kakabsat ko na natoy, God's love is not just a truth to believe but a life to live. Tiat ni Apo Diyos kanong kapsat ken haanlay nga kinapudno nga dapat patyen no diket anya isu ti biag nga pagbiagan. Isu dapat iti pagbiagan tayo. Ken makita ti kabibiyag tayo. Nga addaan tayo iti ayat ken ni Apo ken iti tumunggal maysa. Masapol nga agtultuloy tayo. Nga agranyag. Iti daytoy nasipnget nga lubong. Ipalubos mo ko di gayam nga ni Apo Diyos
iti agtrabaho ken ka iti kaunggan ti pusom nga mangpabaliw ken ka mangted iti puso nga baro nga haanen nga bimmato nga puso ken mangted ken mangidalan ken ka iti baro nga biag gayam. Ipalubos mo kadi. Kahit ko pa nga basahin iti maudi nga teksto tayo gagayam ket agapu iti Romans chapter 8 verse 38 and 39 kunana kakabsat, "For I am persuaded that neither death nor life nor any other creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus." Kunana. When we accepted His love and remain in His love, nothing shall pluck us away from His love. Awanen iti mabalen nga mangi sina kada tayo, oras nga inagayat tayo kini Apo Diyos ken inayat na tayo. Awanen iti mabalen nga mamamagsina kada tayo itiyat na uray ni Satanas. Haan nang mabalinan. Ken dapat laing agtultuloy tayo, no agtultuloy tayo iti ayat na. Tanuhan tayo nga may sina iti ayat na. Iti kararag ko para ken ka gayam ket agtultuloy kang agranyag iti ayat mo ken ni Apo Dios ken iti ayat mo iti padam nga tao. And agyamanak iti panaki iti oras mo nga panagdingdingeg iti daytoy nga panagadal tayo iti sasaw ni Apo Dios. Ket sapay kuma ta makita kanto manen iti sumaruno nga pananggadal tayo iti sasaw ni Apo Dios. Iti kararag ko ket ni Apo Dios iti agtultuloy nga makiadda ken ka ore anyaman nga klase iti pagdaldalanam iti biag. Ni Apo Dios kuma iti makiadda ken ka. Apo bendisyon na naka.